Bola ini tim-tim kuat ya, ini Jerman pada bola. Jerman main jelek kan. Pelatih tu seng boleh pasang ini. Dia kan masih dia ini yang Asia punya mar. Japan jua ya, sih. Saya tuh bisa bilang. Orang muka kontrol, Bang. Gejala yang bagus nih. Prancis punya penampilan bagus kan? Dia tadi bilang, dia terinspirasi banyak. Biar karingat seng jatuh ke mata to. Pemain apa yang ini? Oh, seng, Denmark, Denmark. Itu pemain tunggal tuh. Pemain tunggal Denmark tuh biasa bagitu. Biasa jaga bola. Ini yang, ini apa? Jorgensen, Jorgensen. Jorgensen itu jaga bola. Dia terinspirasi dari Jorgensen. Itu Johansen. Itu kurangi bagadang. Masuk, e. Absen di Lapangan Merdeka samua. Wali kota absen. Kapala dinas kesehatan datang dengan pimpinan-pimpinan puskesmas samua. Apa lagi? Kira kapala dinas pendidikan seng datang, seng. Oh, seng, kalo sekolah masih libur kayaknya, e? Iya. Kalo sekolah. Bulan. Ayo, halo. Siap. Jadi dia mana harus deng ini, deng Mon. Tahu, tahu, tahu. Dia ada kayak cumi apa begitu. Nanti saki batul baru aduh. Weh, panas itu, percaya. Ah, seng bagaimana? Seng. Seng, pura-pura pake minyak kayu putih ya kan? Aduh, beta emosi. Wis. Dia jadi itu. Seng percaya beta ada damang, kalo seng ini tong datang par apa? Berarti bisa seng. Iya, kita kalah kapa kalo seng? Kita ancor itu. Bilang ada baru main, puasa malam, kadang datang. Malam, puasa malam. Iya, tuh, makanya beta bilang nih, kayaknya katong cilaka kalo lawan dia nih. Pemanasan tarus tuh. Banyak, Bang. Mances. Awas, Bre. Sana di mana? Banyak tuh sana, e. Plastik, plastik. Ada. Weh, sana tuh banyak. 5 poin setengah.